Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлабзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ: аиашьара жәҩахыр. Иахьа ҳтәылаҿы иазгәарҭеит Аԥсны хатәгәаԥхарала иан иеибашьуаз рымш. Изыхҟьои ахыԥхьаӡарақәа реиқәымшәара? Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба акурорттә сезон амҩаԥысшьазы аилацәажәара мҩаԥигеит. Август 15 рзы Аԥсны хатәгәаԥхарала иан иеибашьуаз рымш азгәарҭеит. Раԥхьаӡа акәны ныҳәак еиԥш уи азгәаҭара иалагеит 2013 шықәсазы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба абри арыцхә инамаданы адныҳәалара ҟаиҵеит. Уи аҟны хәҭакахьала иазгәаҭоуп. Сынтәа 24 шықәса ҵуеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагеижьҭеи. Уи раԥхьатәи амшқәа инадыркны, Нхыҵ Кавказынтәи ҳашьцәа Аԥсны ахьчараҟны иҳавагылеит. Август 15 рзы ашьха каҵәарақәа ирхысны Аԥсныҟа иааит Сулҭан Сасналиев напхгара зиҭоз агәыԥ. Нхыҵ Кавказтәи аиашьаратә жәларқәа рхаҭарнакцәа иҟарҵоз ацхыраара Аԥсны ахьчаҩцәа ргәы шьҭнахуан, насгьы аиааира шыргоз азы рыгәрагара арӷәӷәон. Ҳаԥсадгьыл аҵеицәа ирывагыланы, Аԥсны ампыҵахалара алмыршахарц азы еибашьуан Нхыҵ Кавказынтә ҳашьцәа реиԥш Урыстәыла Аладатәи ахәҭа, иара убас Аахыҵ Уԥстәыла, Приднестровиа, аҳәаанырцә инхо аԥсуа хылҵшьҭрақәа рхаҭарнакцәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәын 2000-ҩык хатәгәаԥхарала иааз. Урҭ рахьтә 51-ҩык Аԥсны афырхацәа ҳәа ахьӡ ҳарак рыхҵоуп. 257-ҩык Леон иорден ранашьоуп. 623-ҩык Агәымшәаразы амедал. Аԥсны ахақәиҭра рхы ақәырҵеит 270-ҩык ахатәгәаԥхарала иеибашьуаз. Аҭынч аамҭазгьы хатәгәаԥхарала иеибашьуаз реиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа Аԥснаҿ иара иалахәуп, ирылшо ҟарҵоит ҳҳәынҭқарра аргылараҿы уи ҭышәынтәаланы аҟаларазы. Акыр иаԥсоу ҳашьцәа хатәгәаԥхарала иеибашьуаз, ҳара ахә ҳаракны иаҳшьоит шәара урҭ амш хьанҭақәа раан иаашәырԥшуаз агәымшәара, Аԥсны абзиабара. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба урҭ ирзеиӷьеишьеит агәабзиареи аҭынчреи. Иахьа ареспублика аҟны иазгәарҭоит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан хатәгәаԥхарала иҳацхраауаз рымш. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи хатәгәаԥхарала иҳацеибашьуаз реиҿкаарақәа рхаҭарнакцәеи аветеранцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа игылоу хатәгәаԥхарала еибашьуаз рбаҟа амҵан. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. 1992 шықәса август 15 рыҽны Гәдоуҭаҟа еиуеиԥшым амҩақәа рыла аара рылшеит арратә ԥырҩы Сулҭан Сасналиев еиҳабыс дызмаз аҟабардақәа раԥхьатәи ргәыԥ, анаҩс Кавказ анхыҵтәи ареспубликақәеи Аахыҵ Уаԥстәылеи Урыстәыла арегионқәеи рҟынтә арахь цхыраара иааз рхыԥхьаӡара маҷҩымызт. Урҭ ашықәс хьанҭақәа раан ирылшаз иадыргоуп Гәдоуҭа ақалақь аҿы игылоу хатәгәаԥхарала иҳацеибашьуаз рбаҟа. Иааидкыланы аибашьра ашықәсқәа раан абџьар кны иҳавагылан хатәгәаԥхарала иааз 3000-ҩык. Ажәыларақәа раан Аԥсны шырыхьчоз иҭахеит 250-ҩык инарыцны. Аибашьраҿы иаадырԥшыз агәаӷьразы хатәгәаԥхарала иҳацхраауаз рахьтә имаҷҩым Аԥсны афырхацәа Леон иордени Агәымшәаразы амедали занашьоуп. Есышықәса август 15 рыҽны Аԥсны иазгәарҭоит хатәгәаԥхарала иааз рымш. Ари ганкахьала ҭоурыхтә ныҳәоуп, аха иагьлахьеиқәҵагоуп, иргәаладыршәоит зыҩныҟақәа изыхнымҳәыз афырхацәа. Иахьа абра Гәдоуҭа ақалақь усҟан аибашьрааны Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара иахьаҭыԥыз иазгәаҳҭоит Кавказ жәларқәа рконфедерациа амш. Абрантәоуп ԥхьаҟа аиааирахь ҳәа аԥсуа жәлар рԥыза, Аԥсны еиқәзырхаз Владислав Арӡынба ибжьы ҿацаӡа ихгаз. Абраҟоуп аибашьра ианалагаз аҩбатәи амш аан, 15 август аҽны гәыԥҩык Ҟабарда рыҷкәынцәа дрыԥгылан Асулҭан Сосланиев дахьаазгьы. Абраҟа Гәдоуҭоуп Кавказ жәларқәа рконфедерациа ахада Муса Шанимов ихаҭа аштаб ахьеиҿикааз, аԥсуаа иҳацхраараз иаауаз аконфедерациа анапхгара ахьриҭозгьы. Абраҟоуп Аԥсны ахақәиҭразы зхы ақәызҵаз аконфедерациа ргәалашәара иазку рбаҟа ахьгылоугьы. Кавказ ажәларқәа рконфедерациа раԥхьатәи анапхгаҩы Аԥсны афырхаҵа Муса Шанибов инарҭбаан далацәажәеит ари аиҿкаара шышьақәгылаз, уи аус аҿы Аԥсны ахаҭарнакцәа иааныркылоз ароль. Хатәгәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз реиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа иҭабуп ҳәа ахырҳәааит, дара рџьабаа ахә ҳаракны ареспублика анапхгара иахьыршьо. 24 шықәса раԥхьа ҳзыхьчарц иааз рхаҭарнакцәа иранашьан Аԥсны атәылахьчара аминистрра амедал. Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба хатәгәаԥхарала иҳацхраауаз рџьабаа ахә ҳаракны ишьахьан. Иахьагьы ареспубликаҿы изларылшо ала ҳлахьынҵа ашәарҭа ианҭагылаз зжәҩахыр ҳадызҵаз ацхыраара рзыҟарҵоит. Аибашьраан хатәгәаԥхарала иҳацхраауаз рхаҭарнакцәа август 15 рыҽны ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс аҟны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҿы имҩаԥган хатәгәаԥхарала Аԥсны иааны иеибашьуаз аветеранцәа злахәыз аиԥылара. Уи еиҿнакааит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрра. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, аҩбатәи амш инаркны хатә гәаԥхарала Нхыҵ Кавказынтәи шьхала ихыҵны Аԥсныҟа иаауа иалагеит аибашьцәа. Анаҩс егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ацхыраара ҳәа иаауаз Аԥсны аиааира азаагаразы рлагала маҷым. Сынтәа ԥшьышықәсоуп хатә гәаԥхарала иеибашьуаз рымш Аԥсны иазгәарҭоижьҭеи, уи рхаладырхәуеит Аԥсныҟа ааԥхьара змаз аибашьра аветеранцәа. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи ахыбраҿы имҩаԥган Аԥсны хатә гәаԥхарала еибашьуаз ирызкыз аиԥылара. Аҳәынҭқар ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит атәыла ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҿы аҭыԥ ҷыда ааннакылоит. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҿагылараҿы раԥхьатәи амшқәа инадыркны, хатә гәаԥхарала арахь иааз аибашьцәа еиҿамсқәа рроль. Урҭ ҳажәлар ргәы шьҭырхит. Хьаҵра ззымдыруа гәыԥқәан иалаҵәеит хацәа-нымырха еибашьуаз Аԥсны ар реилазаара. Убри аҟнытә, есышықәса нанҳәа 15 рзы иазгәаҳҭо дара рымш, ари гәаларшәаратә символ мацараны иҟам. Ари доуҳала, еижьрацәарала еизааигәоу, зеиҩызара аибашьраҿы изрыжәхаз, ажәларқәа ракзаара иҵегьы изырӷәӷәо рыцхәуп. Лабҿаба ирбааит, макьаназ реваншисттә хықәкы мап ацәызымкыц, еимга-еимцарак шԥаҟамлари ҳәа егрнырцәынтә арахь иааԥшуа ҳаӷацәа, ҳара ҳшызаҵәым ари адунеиаҿ ишҳамоу, еснагь згәы зҽану, ҳара ҳхьыԥшымра иахӡыӡаауа аҩызцәа, аишьцәа, адгылаҩцәа. Хатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҭыԥҳацәагьы, дара афырхаҵара аадырԥшуан аибашьра адәаҿы. Ҳара иаҳуалԥшьоуп аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа рыхьӡ акамыршәра ҳәа азгәарҭон аиԥылара иалахәыз. Зегь реиҳа ихадоу ҳәа исыԥхьаӡо ҳашьцәа роуп, дарбанзаалакгьы зхатә гәаԥхарала иҳадгылаз, абарҭ зегьы гәык-ԥсыкала, ажәлар рыхьӡалагьы, хаҭа-хаҭала ҳахьӡалагьы, сара сыхәҭаахьала аибашьра иалахәыз аӡә соуп, убри, аибашьцәа рыхьӡалагьы аҳәара азин сырҭап ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп ҳәа раҳәара. Ҳашьцәа, ҳашьцәа, иарбан ҭыԥзаалакгьы иахыҵны, зыԥсҭазаара еимеигӡаӡакәа абрахь иаҳзааз, ҳашьцәа зымацара, имаҷны, азхыԥхьаӡара маҷны, рымацара иадхалеит абри аҩыза, гәаҟра ҳрыцхраароуп ҳәа зҳәаз зегьы рҿаԥхьа снахырхәаны иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ари ахәылԥаз аиҿкааҩцәа хықәкыс ирыман маҷк иадамхаргьы аибашьра аҭоурых азхьарԥшра, иҭахаз аҵеицәа ргәаларшәара. Араҟа идырбан аибашьра ахҭысқәа аазырԥшуаз архивтә нҵамҭақәагьы. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ишырҳәо еиԥш, аҳамҭа еснагь афырхаҵа даԥшаауеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра еилгеижьҭеи 23 шықәса шҵхьоугьы, имаҷҩым изахәҭоу аибашьцәа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа змам. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟа инақәыршәаны, Мрагыларатәи афронт актәи аполк аҩбатәи абаталион 12-ҩык аибашьцәа иранашьоуп Леон иорден, 61-ҩык агәымшәаразы амедал. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага аԥсадгьыл ахьчаразы абџьар иаҵагылеит хыԥхьаӡара рацәала Кәтолаа рыҷкәынцәа. Раԥхьатәи амшқәа рзы бџьарлеи џьаԥҳанылеи еиқәшәамыз аибашьцәа апартизантә гәыԥқәа еиҿкааны ирылшоз ала аӷа ааха ирҭон. Аамҭа цацыԥхьаӡа агәыԥқәа реилазаара еиҳа-еиҳа иҭбаахон, анаҩс иаԥҵан актәи аполк аилазаараҿы аҩбатәи абаталион. Иара еиднакылеит агәыԥқәа фба. Хыԥхьаӡарала араҟа еибашьуаз 500-ҩык иреиҳан. Абаталион ақыҭақәа Лабреи Кәтоли рҟны иааннакылон ахырӷәӷәарҭақәа хәба. Мрагыларатәи афронт аҿы арҭ аибашьцәа рылахәын аҵакы ӷәӷәа змаз ажәыларақәа маҷымкәа. Хьыӡла-ԥшала иҭахеит 100-ҩык инареиҳаны абаталион иалаз аибашьцәа. Актәи аполк аҩбатәи абаталион акомандаҟаҵаҩ Нодар Чагәаа иҳәеит, аибашьцәа ргәы ишалоу афырхаҵара аарԥшуа аӷа иҿагылаз аӡәырҩы аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ахьырмоуц. Убри аан иазгәеиҭеит абаталион акомандаҟаҵара аҟынтәи иахәҭоу ашәҟәқәа еиқәыршәаны атәылахьчара аминистррахь ишырышьҭуа. Аҳамҭа зықәнагоу дарбанызаалакгьы аганахь дшнымхо. Анаградақәа зухьоу ауп, анаградақәа Иззоураны иҟоу ыҟоуп, иахьа ҳазхьымӡаз иҵегьы аҷкәынцәа ҳцәынхазаргьы ауеит, ргәы иалымсааит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, зегьы поэтапно ишҳалшо ала ҳаҿуп. Ҳбаталион аџьабаа ӷәӷәа абеит аибашьраан, Кәтол ақыҭа ақырҭуа даламҵаӡакәан иркын хә-позициак. Ҳбаталион аҟны 100-к инарыцны аҷкәынцәа ҭахеит, уи уажәы хәыҷык сгәы наны иҟоуп, исзымҳәаргьы ҟалоит, хаҭа-хаҭала рыхьӡқәа, аха аҷкәынцәа рацәаны иҳацәҭахеит. Џьабаа ӷәӷәа рбеит. Аибашьцәа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рыҭара иалагаанӡа ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз ргәалашәара иазку абаҟа амҵан. Абриаҟара аамҭа цеит, иахьа абра ижәбоит, иҭахаз аҷкәынцәа, уаҩ-ҩысангьы ахәрақәа змаз, адунеи зыԥсахыз, убырҭ иахьа рыхьӡ ҳәан, иаанӡа шәымнеиааит, абра ҳбыргцәа ԥшӡақәа тәоуп, убарҭ зегьы ҳа ҳҭоурых рдыруеит. Иахьа аҳәынҭқарра еиԥҟарала аҳамҭақәа иранашьо, хыхь ишҳәаз еиԥш, иаанхаз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, ажәа аԥҟара бзиа иҟоуп, афырхаҵа иҳамҭа иара даԥшаауеит ҳәа. Зегьы абзиара шәзыҟалааит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьраан акәылӡтәы техника иақәтәаз аибашьра аветеранцәа иахьа ирымшны иԥхьаӡоуп. Раԥхьаӡа акәны аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы ари амш азгәаҭара аԥшьигеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Баҟаҵас иаанханы иҟоу аибашьраан иҭархаз акәылӡтәы техника ахьықәгылоу Иашҭхәа ақыҭа иаҭааит аветеранцәа. Араҟа ашәҭқәа шьҭарҵеит, иргәаладыршәеит ирываршьааз рҩызцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Есышықәса Аԥсны араионқәа зегьы рҟнытә акәылӡтәы техника иақәтәаз аибашьцәа еизоит Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Араҟа дара ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵоит, минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәоит ирывыршьааз рҩызцәа. Шықәсык ахь знык ианеибабо аибашьцәа ргәалашәарақәа еиҭаҿыцхоит. Ахьӡ-аԥша абаҳчаҿы ашәҭшьыҵәрақәа анышьҭарҵа ашьҭахь аибашьра аветеранцәа аҭааит Иашҭхәа ақыҭа баҟаҵас игылоу аибашьраан иҭархаз акәылӡтәы техника. Аџьынџьтәылатәи еибашьра аналага, аԥсадгьыл ахьчара зыхнацәнамырха игылеит уи аҵеицәа. Аибашьра аԥхьатәи амшқәа рзы Ацҳа ҟаԥшь аҿы дара рнапахьы иааргеит аӷа икәылӡтәы техника. Убри алагьы ҳаԥсуа ҷкәынцәа ирылшеит аӷа иара иабџьар иҿаргылара. Ианалага Красный мост ҳцеит ҳазегьы уа. Вианор Ашба, иареи Бесик Џьелиа, абарҭ танк иргеит. Убасҟан са саннеи БМП-ла, Вианор иҳәеит, атанкист ҳамаӡам, иҳәеит. Са вообще БМП сақәымтәаӡацызт, аха Луар иҽы сақәтәеит. Усҟан атанкист даҳҭахуп ҳәа сиган. О, са соуми танкист, сҳәеит. Сақәтәеит убра. Уа хымҭ ҳахысхьеит, Мхонџьа Валера Бзыԥынтәи дааит, Вианор Ашба, ҳахәгьы ааицын, уже укомплектованный рҳәеит танк аҿы. Нас убри атанк ихаҳгылт еида, амотор иԥхасҭахеит, аха акировец ҳаԥшаан, еида ихаҳгылт убри первый танк. Убрыстәи ҳалагеит аибашьра, атанкистцәа еизеит. Аибашьра аветеранцәа ирҳәон ишырцәыуадаҩу ҩаԥхьа изнысыз амҩа агәалашәара. Жәылара август 31 азын Гәдоуҭа ахырхәарахь атанкқәа ҳажәланы иандәықәла, убра инаҳкылт даҽа хтанк. Аха хԥа рҟынтәи аригьы усҟан актәи аԥхасҭахахьан, хԥа рҟынтәи ҩба рыда ҳзеиқәымшәаӡеит, первый, второй ахьӡқәа анрыҭаны, убри аҩбатәи сара сақәтәан, Гагра ахырӷәӷәарҭахь ҳцеит, Гагра ҭаҳарҵәит. Нас хәыҷы-хәыҷла Гагра иҵегьы ирацәаны еидаҳкылт, БМП-қәа ҟалеит, МТЛБ-қәа ҟалеит, атанкқәа маҷын, аха нас иара ани БМП-гьы ҳа ҳзын ҳаитанкын азын ҳа, танковый баталион ҳа кәылӡтәы техника иааднакылоз рызегьы ааидкыланы, убас имҩаԥҵан. Иахьа хәыҷык исцәыцәгьоуп абри ҳахгылоу аҭыԥ аҟны аҷкәынцәа абжәы ҳазхәаԥшуа абри атанк абраҵәҟьоуп ихԥжәа. Иара абри ихгылоу аҭыԥ аҟны абра иҭахеит, рыԥшьҩык абра иҭаблит. Аибашьра адәаҿы зегьы рылаԥш зхыз акәылӡтәы техника акәын, иҭдырҟьоз ахгьы иара иазырхан. Аибашьра ианалагаз акәылӡтәы техниказы азыҟаҵара змаз аибашьцәа маҷын, аха аамҭа кьаҿк иалагӡаны ирылшеит уи анапахьы аагара. Убысҟан иара акәылӡтәы техника иақәтәамызгьы, авиза аамҭа ҳанҭагыла, аҷкәынцәа иақәтәан ирҵеит, ари Урыстәыла акәызар шықәсыла иддырҵоит. Ҳахҭқәа, значит, ирҵан, рхы шаадырԥшыз Аԥсынтәыла зегьы ирдыруеит, аԥсуа жәлар ргәы шьҭырхит, аҿар ргәы шьҭырхит. 24 шықәса раԥхьа арҭ амшқәа рзы аԥсуа еибашьцәа аԥсадгьыл ахьчаразы ақәылаҩцәа ирҿагылеит. Аӡәырҩы ҭахеит, ироуит ахәрақәа, аха егьа ус иҟазаргьы, ирылшеит Аԥсны ахақәиҭра азаагара, еиҵагылоу абиԥарақәа зхы иақәиҭу аҳәынҭқарраҿы инхартә аҭагылазаашьа рзаԥҵара. Урҭ рыхьӡқәа наунагӡа хьтәы нбанла ҳҭоурых ианылоит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. 2016 шықәсазтәи акурорттә сезон амҩаԥысшьеит. Ҵыԥх уажәтәи аамҭа иаҿырԥшны уахәаԥшуазар, иҟоу аихьӡарақәа ртәы иалацәажәан аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба акурорти атуризми аҩныҵҟатәи аусқәеи ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистррақәа рнапхгаҩцәеи акурорттә обиект дуқәа реиҳабацәеи алархәны имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Аԥсны ахада инаҵшьны иҳәеит аихшьаалақәа рҿы иаарԥшу аҟаҵарбақәа ҵыԥхтәиқәа ишреиҵоу. Агәра ганы сыҟоуп ииашоу хыԥхьаӡарақәа аҵыхәтәанынӡа ишаарԥшым ҳәа азгәеиҭеит иара. Адҵагьы ҟаиҵеит аҭагылазаашьа аилыргараз. Сынтәатәи акурорттә сезон азы ҵыԥхтәи арбагақәа ҳархьымӡаӡац ҳәа сарҳәо агәра сгаӡом, иабаҟоу ииашоу ахыԥхьаӡарақәа ҳәа аиԥылара иалахәыз дразҵааит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба аилатәара аартуа. Иара иҳәеит идыргало арбагақәа иҟоу аҭагылазаашьа иахьынӡақәшәо азы агәыҩбара шимоу. Убри аан акурорти атуризми рзы аминистр Автандил Гарцкиа иҳәеит сынтәа Аԥсныҟа ԥсшьареи екскурсиеи рзы иаахьоу рхыԥхьаӡара 7000-ҩык инарзынаԥшуа ишыҟоу. Иара иазгәеиҭеит, хаҭалатәи асектор уахь ишалам, избан акәзар уи хылаԥшра аҭара макьана иалыршаӡам. Убри аан аминистр иҳәеит, сынтәатәи асезон игәҩанны ишалагаз. Иара игәаанагарала, убри ауп акурорттә обиект дуқәа реихьӡарақәагьы ҵыԥхтәи аасҭа изеиҵоу. Точные данные на 10 августа. Вот посмотрите. И каждые 10 дней беру данные. Рица 366 тысяч показала 16-й год. 348 тысяч 15-й год был. Эти отставания буквально 1, 2, 3 дня. Новоафонская пещера на 10-е число, на 10 августа 233 тысячи против 230 прошлого года. По деньгам могу сказать, что на 16-й год 244 миллиона экскурсий против 235 прошлый год. Аԥхынтәи акурорттә сезон азы Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсара шаҟаҩ аҭааз, ихыԥхьаӡарала уи шаҟа шьақәнаргылои ртәы далацәажәеит апарк аиҳабы Рита Лолуа. Лара илҳәеит аӡыни ааԥыни ирымаз ахыԥхьаӡарақәа ҵыԥхтәиқәа ишреиҳаз, аха аԥхынтәи арбагақәа шеиҵахаз. За май месяц на 4600 меньше, за июнь на 2800 меньше и за июль мы на 8300 меньше. При том, что, чтобы этот, у нас половина июля, АБЭП, и контроль был, как вам сказать, усилен. Аобиектқәа рнапхгаҩцәа данырзыӡырҩы анаҩс, Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, иара идҵала ишымҩаԥгаз маӡалатәи агәаҭарақәа, урҭ ишаадырԥшыз арбагақәа реиқәымшәара. Акурорттә обиектқәа реиԥш уи рызкуп Аԥсны аҳәаақәагьы, иабаҟоу ибжьшәаз ахыԥхьаӡарақәа ҳәа азҵаара ықәиргылеит Рауль Ҳаџьымба. Мы с вами имеем серьёзные потери. Где они теряются? Я не знаю, какой ОБЭП вас проверяет и какая прокуратура проверяет. Я думаю, что нужно будет проверять и саму прокуратуру, и сам ОБЭП тоже, в том числе. Никто из вас меня не сумеет переубедить в том, что в прошлом году цифры были вот таковыми, а в этом году мы вам вот показываем цифры, где уже есть какие-то успехи, мы вас, мол, догоняем прошлогодние цифры, мол. Я вам открыто говорю, я проверял на Рицинском участке за 30 минут. Прошло порядка 500 машин. 500 машин умножьте на четыре человека. Я же не говорю о десятерых, там, о семерых, о восьмерых. На четыре человека. Это 2000 человек. Эти 2000 человек за очень короткий промежуток времени. Могу вам смело сказать, не всё учитывается. Цифры должны быть там намного больше. Точно так же и по Афону. Иара убасгьы Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара иалахәыз дразҵааит аԥсшьаҩцәа ныҟәызго амашьынақәа рыԥсҟы зку, иарбан гәаҭарақәоу изыхрыжьуа. Иҳәеит арыжәтә ҩны амашьына иақәтәоу еиԥхьхәыцрада аныҟәцаразы азин рызҭо ашәҟәқәа шрымхлатәу. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Борис Абитов иҳәеит ҩымш рыҩныҵҟа ашәарҭадаратә ԥҟарақәа реилагараз быжьҩык шахьырхәыз. Убри аан Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит, Жәлар Реизара адепутатцәа аԥсшьарақәа рҟынтә ианыгьежьлак ажәалагала шыҟаиҵо, арыжәтә џьба рыжәны, мамзаргьы анаркотикатә маҭәашьарқәа рыдкыланы, аԥсҟы зку рганахьала ашьауӷатә усҭҵаара ахацыркраз алшара ҟазҵо азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы. Ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа анҳадҳамкыла ҳмилаҭ ашәарҭара иҭагылоит, амҩатә машәырқәа рҿы иҭахоит аҿар, иҳәеит Ахада. Иара убасгьы Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит агәынамӡара шимоу аԥсуа-қырҭуатә ҳәааҿ ишьақәгылоу аҭагылазаашьазгьы, аҳәынҭқарра Ахада иажәақәа рыла, аҳәаа атауарқәа рахыгараз агәаҭаратә аушьҭырҭатә пунктқәа рҟынтә иаауа аофициалтә информациа иҟоу аҭагылазаашьа иацәахароуп. Анаҩс аиԥылара мҩаԥысуан ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Елана Лашәриа, Саида Гәхаа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. АПЗ-министр Беслан Барцыц афинансқәа рминистрра аусзуҩцәа дыдирдырит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала мышқәак раԥхьа АПЗ-министр ихаҭыԥуаҩси афинансқәа рминистрс иҟаҵаз Дмитри Сериков. Аиҳабыра рхантәаҩы иазгәеиҭеит Дмитри Сериков ишимоу аԥышәа ду, иара убас адыррақәеи апрофессионалтә зыҟаҵареи. Беслан Барцыц иҭабуп ҳәа реиҳәеит аминистрра аусзуҩцәа ихаҭала Амра Кәаранӡиа имҩаԥыргаз аусуразы. Уи аказначеира аларҵәара еихьӡара дууп ҳәа азиԥхьаӡеит. Амра Кәаранӡиа лыхәҭаахьала иҭабуп ҳәа ралҳәеит афинансқәа рминистрра аусзуҩцәа еицымҩаԥыргаз аусуразы, аминистр ҿыц ақәҿиарақәа изеиӷьалшьеит. Иахьа наӡаӡа абзиараз ҳәа иарҳәон ауаажәларратә усзуҩ, аԥсуа рмилаҭ хақәиҭратә қәԥарала иалагылаз ашәҟәыҩҩы Рауф Ибжьноу. Акыраамҭа ихьуаз ачымазара ашьҭахь иара иԥсҭазаара далҵит 70 шықәса дшырҭагылаз. Ауаажәларратә усзуҩ, акритик Рауф Ибжьноу аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргарц имҩахыҵит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аҳәынҭқарра анапхгара адепутатцәа, ҳтәыла ауааԥсыра, иҩызцәа, аус еицухьаз. Аԥсны амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара аханатә иалагылаз аԥсуаа рлахьынҵеи рԥеиԥши зыԥсҭазаара аздреиуан Рауф Ибжьноу. Иара Москва далгеит алитературатә институт, Аԥсныҟа данаа аҩра далагеит алитературатә критикатә статиақәа. Уи ламала дрыхцәажәомызт аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, аха иажәа иазыԥшыз рацәаҩын. Раԥхьаӡатәи астатиақәа иҩит аԥсуа литература аҭагылазаашьа аҿиара, насгьы иара хаҭала, иара дарбанзаалакгьы ус иааимԥыхьашәоз авторцәа дрыхцәажәаӡомызт. Иара ихатә ҷыдарақәа иман, далихуан апоет, нас акәын убри данихцәажәоз. Рауф Ибжьноу ҿырԥшыган алитературатә ҟазараҿы зқалам ԥызшәоз рызгьы. Иара ашәҟәыҩҩцәа аҿарацәа ирымеидоз аԥышәа анаҩс профессионалк иаҳасабала ашьақәгылараҿы хәарҭа дуун. Раԥхьаӡатәи алитературатә гьама иҳауз, еихазҳаз рҵаҩцәа раԥхьа игылоу иоуп. Раԥхьаӡа данызбоз хә-класск рҿы стәан. Ари 80-тәи ашықәсқәа раан акәын. Очамчыра ҳаизганы сара сықәлацәа, Гәында Кәыҵниа, Толик Лагәлаа, Нина Ҳаџьымԥҳа, ирацәаҩын, абас, 30-ҩык рҟынӡа аҿар еизганы аус ҳадиулон. Алитература агьама, аҩышьаԥҟарақәа, апоезиаҿы зда ԥсыхәа ыҟам, раԥхьаӡатәи аԥышәа ахьҳауз иара иҟынтәи ауп арҵаҩцәа рнаҩсан. Уи сара ахааназгьы ҳаҭыр дуӡӡа сзақәуп. Уаҩы ԥсык иаҳасабала дуаҩы ԥшӡан, дуаҩы аамысҭашәан, аха ианаҭахызгьы иара иеиԥш аӷьеҩҳәа зҿаҳәатәы зҳәартә, згәы былуаз, згәы аартыз, ҩба зламыз заҵә иакәын. 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы Рауф Ибжьноу иԥсҭазаара акыр аҽеиҭанакит. Аԥсуаа милаҭк аҳасабала ишыҟоу, рҿахәы зҳәаратәы иҟаз зегьы рҽеидыркылеит Жәлар рфорум Аидгылара аԥҵараҿы. Рауф Ибжьноу ҿыц иуаз аԥсуа политика далагылеит, аамҭак азы Аидгылара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс дыҟан. Иҟан аԥсуа интеллигенциа ирыҵаркуаз, абри ишәаны, абри Аидгылара аганахь иқәымлоз, ус иҟақәаз рацәаҩны иҟан. Изыцәшәоз маҷхозма, шьоукы Қарҭаа ирыцәшәон, шьоукы аиҳабыра ирыцәшәон, шьоукы аҟаԥшьқәа ҳәа изышьҭаз ирыцәшәон, аха иара изакәызаалакгьы смаҵура иаԥырхагахап, сҭаацәа ирԥырхагахап ҳәа гәхьаас имкӡакәа, абри аусура еиқәаҵәа ҳәа уҳәар ҟалозар, иара инаигӡон. Нас абри иара иҟаиҵаз аус даара ихәарҭа дуны иҟалеит аибашьра ианалага. Рауф Ибжьноу ибзианы дыздыруаз ирҳәоит, иара зхы аӡыргара иашьҭамыз, аха аԥсуаа рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥараҿы зџьабаа дуз аӡәы иакәны дшыҟаз, иара иажәа иазыӡырҩуан, иацныҟәон. Ҵыԥх уажәааны аефир ахь иазҳархиоз Андреи Қәаранӡиа изкыз анҵамҭаҿы Рауф Ибжьноу иҩыза деихцәажәауа иҳәоит. Убыс иҟоуп аԥсҭазаараҿы ауаа, акыр ашықәсқәа рацәаны, егьа ашықәсқәа рацәаны ицаргьы, зхаҿсахьа ухы угәы иҭымҵуа. Ус еиԥш дыҟан ихаҭагьы. Рауф Ибжьноу иԥсҭазаара далҵит 70 шықәса дшырҭагылаз. Иара анышә дамардоит уаҵәы, август 16 рзы, иқыҭа гәакьа Џьырхәа. Альбина Жьыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацы илеиз ақәыршҩы иахҟьаны, Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи ахыбра аӡы ҩналеит. Амузеи аусзуҩцәа ражәақәа рыла, сынтәа ԥшьынтәуп аӡы рыҵалоижьҭеи, аха уи ахҟьаԥҟьақәа уажәеиԥш иҟамлаӡацызт. Аӡы адашьма иахьыҵәеит. Амузеи аусзуҩцәа иазгәарҭоит иҟалаз анырба, иаразнак аҭак зыԥхықәу аусбарҭақәа адырра шрырҭаз. Аӡыхәашь рыҩналеит ауадақәа хԥа, иара убасгьы афымцалашаратә еихшага ахьыҩнагылоу ауада, аԥхасҭа маҷымкәа иҟанаҵеит. Уаанӡатәи иҳахьқәаз азыҳәан аиҳабыра рҟны акомиссиа аԥҵоуп, аха иахьа иҟалаз еицәаны араҟа иҟамлаӡацт. Ари даара иуадаҩуп, даара иӷәӷәаны ацәыӡқәа ҳаур ҟалоит, иаразнак аҭыԥ иқәҳамҵар. Макьана, анцәа иџьшьаны акафель ахьыҟоу ауп, аха уигьы иқәнаго, имқәнамго ҳаздырӡом, зегь реиҳа ҳзыцәшәо адашьма ахьыҟоу инеир ҳәа ауп. Избан акәзар, знык иҳаҵалахьеит, ишьҭыҵхьеит адашьма, уажәгьы ианышьҭыҵ, аҳарџь ӷәӷәаны иҳауеит. Зураб Ачба ихьӡ зху ацентр аҟны имҩаԥысит арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭо арыцхәқәа ирызкыз аҿар реиԥылара. Уи аҟны ирзааҭгылан август 14 Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалагази август 15 аԥсадгьыл ахьчаразы ахатә гәаԥхарала ацхыраара ҟазҵоз Аԥсныҟа раара ҵакыс иамази ртәы. Кафедральный собор в Шибенике. Арҭ амшқәа ҳауаажәлар рзы лахьынҵа ӡбаганы. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аҭамзаара шьҭаҳҵоит, атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны маҷк ҳҭыжьымҭа иԥҟьеит, уажәы даҽазныкгьы ҳаиасуеит. Зураб Ачба ихьӡ зху ацентр аҟны имҩаԥысыз арҭ амшқәа рзы аиԥыларахь. Ачба ихьӡ зху ацентр аиҳабы Дарила Ԥлиа аилатәара аартуа илҳәеит, арҭ амшқәа ҳауаажәлар рзы лахьынҵа ӡбаганы ишыҟалаз. Август 14 азы аԥсадгьыл ахьчаразы игылеит уи аҵеицәа. Ари арыцхә наунагӡа ҳтәыла аҭоурых иалалеит илахьеиқәҵагоу мшны. Август 15 акәзар, хатә гәаԥхарала еибашьра иааз ирымшны ишьақәыргылан. Уи амш аҽны Аԥсныҟа иааит ҳаиашьаратә республикақәа рҟынтәи ҳтәыла ахьчараз ацхырааразы раԥхьатәи аибашьцәа. Уи амч ҷыда рыланаҵон аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Абарҭ амшқәа, алахьеиқәҵара мшқәа ирызку, иҳаӡбеит ҳаизаны аҿар. Аибашьраан ихәыҷқәаз, аибашьра ашьҭахь ииз, жәакала, аҿар иргәалашәои, ирдыруеи ранацәа рабдуцәа ирхыргаз? Ҳара аибашьра ианалагаз, аибашьра анеилгаз, марттәи ажәылара, анацәа, иҭахаз анацәа, рыҷкәынцәа, анацәа ааԥхьаны астолгьежьқәа мҩаԥаагоит. Еизаз аҿар рхыԥхьаӡараҿы иҟан аибашьраан зықәра маҷыз реиԥш, аибашьра ашьҭахь иизгьы. Наур Кархалаа мызк акәын ихыҵуаз усҟан. Иара иаби, иаб иашьцәа ҩыџьеи аибашьра иалахәын, еибашьуан Мрагыларатәи афронт аҟны. Андри иҳәоит, аибашьра аамҭа ҳажәлар рзы иԥышәага хьанҭаны ишыҟалаз, уи хаҭала ишинарыз. Аибашьра аналагаз Тҟәарчал ҳаҟан, дара ирҳәон даараӡа аҭагылазаашьа цәгьан. Саб исзеиҭеиҳәон аибашьраан ишеибашьуаз зегьы, иашьа аибашьра анҵәара аҟынӡа ишнеиз, хымш шагыз анҵәамҭаз, иашьа дышҭахаз акгьы сеиҳахьеит. Даара ицәгьан усҟантәи аамҭақәа рзыҳәан, ҳмаҷын, иҳәон иара, ҳаиааиртә ҳәагьы агәыӷра ҳанҳмоузгьы ыҟан, иҳәон иара, аха Анцәа даҳхылаԥшит. Сентиабр 30 рзы иара иаҳаит иашьа дышҭахаз аҽныҵәҟьа. Иара ишиҳәоз ала, сара даараӡа сагьеигәырӷьон, аха сыгәгьы ҵәыуон, иҳәоит. Сара исычҳауаз схаҭа са сакәын издыруаз, иҳәеит. Избанзар, аиааира анаҳгаз, иааира дуун, иҳәеит. Аха убри аҽныҵәҟьагьы уашьа данҭаха, иуҳәара, иуура уздыруам, убранӡа унеиуеит ҳәа, ус иажәақәа сеиҳәалон. Ацентр аиҳабы илҳәеит, ари амш даҽа угәы узырхьуа хҭыскгьы ишадҳәалоу, август 15 2000 шықәса рзы дшыршьыз Зураб Ачба. Ари ацәгьоура иахьа уажәраанӡагьы иаарԥшым ирхыԥхьаӡалоуп. Асмаҭ Чакаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыратәи алицеи-интернат аҿы еиҿкаауп 50-ҩык ашкол хәыҷқәа злахәу алагер. Санкт-Петербургтәи ахәыҷқәа рыҩны Ҟарачы-Черкесск абазақәа рраион рҟынтәи ақәыԥшцәа Аԥсныҟа аара ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын. Урҭ рахьтә аӡәырҩы раԥхьаӡа акәны ирбеит амшын. Дара рыбжьара иҟоуп уажәада зныкгьы даҽа тәылак ахь имцацгьы. Ахәыҷқәа уахьрыхәаԥшуа еиҭымцәоуп узҳәом. Аԥсныҟа иааргаз аҵараҿы зегь реиҳа ахьӡарақәа аазырԥшыз роуп. Абаза хәыҷқәа раара алыршахеит жәларбжьаратәи аиҿкаара «Алашара» иабзоураны. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 22-24, ҽынла 30-32 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь, џьаргьы иашәымган. Напишем уже, сегодня будем писать мы шапки? А зачем? Тебе просто надо смонтировать, вставить в этот сюжет, и всё. А? Ну, давайте, если так. А что в итоге случилось, Эрик? А как она могла сама выскочить? Не звезди, как она сама выскочила бы? Не знаю. А потом почему не смог этот вставить, этот... Подожди, абхазский включу. Я уже русский врубила. Ну, давайте пока шапки. Какие шапки? Вот эти общие? Давай общие пока. Да. Короче, я уже готова, что хотите, то и пишу.